Rol Nuɛri thimɛ la thin. Kuɛl ben ca rap te ca 85 years. 40 years later ŋucɛ mɛ lɛl. Bakɛ jɛ lɔ lat ɛ wec. Ko tämɛ ya ba̱ny nɛ mɛth bakɛ jɛ lɔ clean. It's okay. Bakɛ lɔ diɛl kɛ. Bakɛ lɔ diɛl kɔn kä bakɛ lɔ diɛl gaat kɔ. Ci kɛn bia the same thing ciɛ mëë ti yɛn thi̱n. Kɛ ɣöö mëëdan ku yɛn a diɛl kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi nɛy mi gɔaa ku lɔ jek, bi nɛy mi gɔaa ku lɔ jek i̱ yɛ. Wä jek ni problem. Problem in di̱i̱t in thilɛ problem de. Change da ya lɛl ci na ci yɛn ku te change mi dɛm lat la wä dee yɛn wec bin change yɛn the almost 90 ni. Wec mi dee yɛn bin change. Kä yɛn tin yɛn ɣɔ̱ŋ lɛn nuɔ̱ɔ̱ri nɛy dee wä go̱o̱r mi̱eth. You got a creating problem a lot. Ta̱a̱ŋdun jɛ däŋ. Gua̱ndɔɔŋdun bia tuɔm kɛ wal Egypt, bia tuɔm kɛ wal Khartoum, bia tuɔm kɛ wal United Arab. Ŋot bia wä kɛɛl kɛ jɛ. Ɛ yɛn i̱ bɛ te thi̱n pɛ pek bär. Cua i̱ wi̱i̱ a tɛk i̱ piny kɛɛl kɛ ɣa̱l nikun. Who care? Who give a fuck? Bakɛ yɛ lɔ pick it out in nyin kɔ. Lɛn nuɔ̱ɔ̱r thilɛ duɔ̱ɔ̱r kiɛ tɛt duɔ̱ɔ̱r, one day bɛ lɔ tɛt duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö ci yɛn kui̱c cua i̱ ben ca̱r kɛ ɣöö nyinkun kulɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö yio̱w ku thuɔ̱k, finance problem jɛ thuɔ̱k. Thilɛ yio̱w, ca yɛ thaŋ cin kä wɛl kɛɛliw. Kɛ ɣöö ti yɛn ko̱o̱r. Kä America kɔɔrun ti ni thaarun. Kɛ ɣöö America ɛ jɛn ɛ käm South Sudan freedom kɛ ɣöö bi South Sudan bi ben ala ɣöö ɛ young generation kä wɛl. Ɛ jɛn America mi ŋuni. Ɛ yɛn i̱ cɛ yɛ pa̱r wec. Ba cɛ guinyɛ dɔŋ ti thil mi te ŋi̱thä diɛn. Ni mi kui̱ ni nyuur ti kua̱r diaal ti. Gat ɛ dec mi a kä den South Sudan. Ɛ dec mi bec bec lɔ. Dec mi jɛn la ɣa̱l ni la guic yɛn nyin, guic yɛn nyin ɣa̱l i̱. Ba cu no̱ŋ thilɛ wa̱a̱r. I̱ yɔ bɛ wa̱a̱r kul wä go̱o̱r kä White Army. Ba cu no̱ŋ thilɛ kuɛn jɛlɛ kɛ ɣa̱l ni thil kuan. I̱ bɛ kuɛn a go̱o̱r kä White Army. Dee yɛn wä tëkɛ cieny. Wec ni kɛɛl mi go̱o̱r lätni dee. Ca yɔrɔ ni dee in thi̱n päth. La yɔrɔ ni la̱a̱t tin lɛt. La̱a̱t tin lɛt duel wal. La̱a̱t tin lɛt ŋu. Ti diaal tɔni. Anything. Ba kɔn la ŋäth thi̱n. Dec bä ca thiekɛ kä ca jam ala. Dec dun tɛm mi jɛn la di̱n miɛth ɣä kɔ dɔŋ kɛ ciɛ yɛ. Wi̱i̱dun ti thilɛ mi dee thi̱n. Cuay na ŋɔŋ tɛkɛ Africa ŋu, South Sudan bin ba lɔ guic. Kuäärä din bi ben. Cia na ŋɔŋ. Cia na ŋɔŋ. Bol Brown. Pay nanikun cikɛn da̱k nyɔk. Kɛ lia̱a̱ yɛ da̱k nyɔk. A tɛn kɔn thi̱n. Bat yi tɛt piny kɛ kuakun kɛɛl. Na ŋɔŋ yakɛ dɔŋ ti di̱t thilɛ mi te wi̱diɛn. Tuäk, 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 tuäk. Wä mɛr cɛ wi̱diɛn moc tuäk, cɛ wi̱diɛn moc tuäk. Ŋuɔ nanɛ kɛ ka̱ny ni tëë wal. Ŋuɔ kɛn kɛ ka̱ny ni tëë wal. Ɛ bi kɛn ji̱ kiɛ ku lar one day, South Sudan, we need to be best, the best. Ni Ethiopia, cɛ ni a best. South Sudan, we need to best, be gar, gar. Hä? Bɛrɛ mɛ moc kacdɛ mi go̱o̱rɛ pay nan kɛ jɛ. Ci kun puɔ̱c ben kui̱ rɔ diɛn ɛmɛ. Ɔrɛ lɛ nuɔ̱ɔ̱ri, i̱ cɛ ku cuuc, i̱ thɛl mi a la thi̱n. Kuakä min guicɛ. Nyinkiɛn. Tëë go̱o̱r kɛn yio̱w cuɔt kɛn ɣä jiɛmni. Kɛn ɛ tha̱a̱ŋni. Kɛ ŋu. Kɛ kac. Kɛ ɣöö kacä dee thi̱n. Mi ŋot wi̱i̱diɛn. Go̱o̱r ɣä bä te mɛn da̱ŋ nɛ. Go̱o̱r ɣä bä te dhɔr mi ba nɛn. Go̱o̱r ɣä bä te kɛ thurbil mi ba nɛn. Go̱o̱r ɣä ba nɛn ɛn kuäär. Go̱o̱r ɣä ba nɛn ɛn ta̱a̱ kɛ yio̱w. Ɛ jɛn ɛ ŋot wi̱i̱diɛn. Thilɛ mi cɔal department mi go̱o̱r kɛn. Ɛn a lät yɛn ni ti go̱o̱r kɛn ni mi cuɔt kɛn. Ɛ yɛ kuɔny piny kɛ ɣal ni kun kɛl mɛ ni gua̱ndɔɔŋdun mɛ. Kuɔny jɛ kɛl kɛ ɣal ni kɛ. Gua̱ndɔɔŋdun thäl pɛm mi wee wä. Kuɔny jɛ kɛl kɛ ɣal ni kɛ. Yɛn na ŋɔŋ yɔŋ yi, mi nya bi na muc dec mi wi̱c buɔth mi thilɛ mi. Look at now. Department la lɛl kɛ dec. Guam yi dec nyuur thi̱n. Ci ni̱n ɛ gɔaa. Ɛn ɛ dec mi yɛ nyuur, mi yɛ ben ɛ yɛ ben nyuur. Ŋäcni ɛ guam ɛ te ko̱r thi̱n. Ɛn guam yi dec thi̱n ɛ ko̱r. Mëë ti thi̱n ɛ guandun ma jur. Ni kɛ na ŋɔŋ tekɛ lɛn nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ lɛn dɔŋ ti ci wi̱diɛn jiɛk. Kä wä mɛn ci na ŋɔŋ. Pɛl kɛ rɔ ruec bɔ. Ka nɛy ti. Kun nuɔ̱ɔ̱ri bɛ yɛ duec ɛn. Bɛ duec mɛ, mɛn ɣal ni kun bia piny kɛɛl kɛ tɔni. Ɛn mɛ dɔ̱ŋ gee wä thi̱n a tëëkɛ math mi go̱o̱rä bä thop. Yɛn nuääri. Tëë math mi go̱o̱rä bä thop. I̱ yɔp ruac kɛ thok Bol Brown. Ɛn i̱ pal a yakä. Kɛ ɣöö nɛmɛ cɛ go̱ri mi la lar kɛ one way. One way traffic mi la lar kɛ. Nɛmɛ cɛ lɛ na jiök. Ɛn ma thiec go̱o̱r bä la̱t yɛ. Ɛn bɛ wä kä gat maar la ŋuɛni. La ŋuɛni nuääri. Bɛ wä kä nyiee maar la nyini nuääri. Te diaal rɔ̱diɛn community tini ciɛ te la guic tini. Ba video ni ba kɛ post. Video ni ti private thing ti dɔ̱ŋ ci raan rɛy, ci raan dee lar ɣöö i̱ bɛ kɛ nyuɔ̱th. Ɛn ma thecɛ bä lat, ma bä lat kɛ nhiam. Nyidi, liŋɛ nɛmɛ. Liŋɛ nɛmɛ. Ku yɛn a ignore kiɛ ku yɛn kɛp serious. Bika yɛn. Bä yɛ lat nɛmɛ, lar, bä yɛ lat nɛmɛ, mɛ bä lar yɛ. Ɛn gat nuɔ̱ɔ̱ri, ɛn gat nuɔ̱ɔ̱ri mi duɔl lat kä ji̱, mi cɛ i̱ lat ɛ la ɣöö ko̱mɛ dan ɛ mi cual ciɛ mi gɔaa. Ɣöö bi tɔ̱ɔ̱c kɛ nyimɔɔr. Kɛɛrun. Bi wɛ expose, ala ɣöö bi expose yɛ la ɣöö nyuuthni ni kɛ kä mi cual i̱. Ɛn nyit mi bä lar yɛ. Do̱rɛ te kɔn thi̱n ɛ. Liŋɛ ni wi̱i̱. Liŋɛ ni wi̱i̱ kɛn lia̱a̱ kɛn da̱rɔ. Bɛ nyɔk lät yɛ. Yɛn nyidi. Ŋuɛ̈tni te kun nɛy te thi̱n ti ta̱a̱mɛ te nɛy thi̱n ɛ wäkä jɛn te tiani ti. Liŋ nɛy ni wi̱i̱ kɛnɛ lia̱a̱. Ɛn mi bä la̱r jɛ. Ɛn gat nuɔ̱ɔ̱rɛ. Mi ciɛ ŋa̱c kɛ ɣöö cia tekɛ private place kä cɛ jɛ wä expose. Ruacni. Ba go̱rä. Either way ba go̱rä kumɛ. Ki either way ba go̱rä ŋuɛ̈tni kɔ̱kiɛni. Mi ca jek ɣä. Ba nyuɔ̱th mi nyuɔ̱th jɛ. Wa jɛ pɛl. Ku li̱w ni jɛn kiɛ kenɛ li̱w. Bɛ kuɛ a cɔc nɛn ciɛ jek. Ɛ jɛn ɛ bi nɛy luäŋ. Ciɛ mi gɔaa. Ɛn latdä yɛ kɛ kui̱ ti happen twice. Mɛ pay tuɔɔkɛ kɛ mëë ci tuɔɔkɛ ni. Kɛ tin mi dɔ̱diɛn ɛ ci nyɔkɔ. Ciɛ mi gɔaa. But gari ŋuɛ̈ni. Yɛn gaat nuääri. Ɛ ɣöö bi nyimuɔɔr. Kiɛ ciekdu kiɛ da̱a̱ girlfriendu. Ɛ ɣöö bi tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ kä bi tɔ̱ bi kɛ expose kä social media. Kuël ce̱tkɛ ɣöö ɛ ɣöö yi nyal lo̱k kiɛ ɣöö ci ŋut tëëdi. Kiɛ kuël ce̱tkɛ ɣöö go̱o̱rni ɣöö ba ji̱ duec. Kɛ duec jiök mi yi kuɛn cam. Kiɛ go̱o̱rni ɣöö ba ji̱ riɔr. Kɛ ɣöö nɔmɔ a cäŋ ni jɛn ŋutdu mi maar yɛn ŋut di nyieny jɛ. Ɛŋu mi te wi̱i̱dun gari yɛn ŋuɛ̈ni. Ɛ jɛn yɔ̱ŋ ɔ diee ca yɔ̱ŋ na Bol Brɔnɛ kɛnɛ Kɔŋ Cuɔr a lɛɛkɛ jɛn kɛ gua̱ndɔɔŋ yɛn thäl pɛ. Cia nyiee mɔɔrɛ kun ciɛ pa̱r wec. Raan cɛ ɣɔ̱ pɛl mi di̱i̱t. Pɛl mi di̱i̱t mi dee wi̱i̱dan yɔt kɛ baseball bat. Komi dan do̱ri mi dee yɔt kɛ baseball di kul wur cɛ chicken. Ko kɛn ɛn mɛ bä lat yɛ nyiri. Ɛn i̱ gat nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ci nɔmɔ lat. Cu dual i̱ ko̱o̱p biɛ lar. Larɛ. Ko̱o̱p mi wi̱i̱ tɛ̈ ba happen nyɔk. Kä rat dɔ̱diɛn. But mi wi̱i̱ lar. Ɛ bi luac. Wä kɛr. Ciɛ buar kä ji̱. Ko̱o̱p mi lät ɛ jɛ mɔ. Tëëkɛ mi kuäär meaning, tëëkɛ mi meaning. Kɛ gat nuäär mi diɛn kiɛ nuäär diɛn dee nhɔk ɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ko̱ ji̱n gat nuäär mi lɛl nɔmɔ, mi lɛl nɔmɔ, mi lɛl nɔmɔ. Go̱o̱ni two thing. Go̱o̱ni two thing kä your life. Go̱o̱ni dɔ̱ŋ ci bi jal, dɔ̱ŋ bɛ ji̱ paralyze kiɛ dɔ̱ŋ ba näk ni ji̱. Ɛ rɛw kärɔ̱diɛn go̱o̱ni näk. Kɛnɛ duec mi ba ji̱ duec kɛ mi la liɛŋ mi dan ni la dec ba ŋap ba ci kan ba ŋap ba ji̱ kul duec, duec Nigeria ni mi dan. Köömi lɛ di kä nyimuɔɔr, come on. Ni nyam ca kuɛ post nyam lan ko lan video ni kiɛn guic la kɛn do̱ny Gambɛlɛ. Ki wä tekɛ Gambɛlɛ, ki wä tekɛ Uganda, ki wä tekɛ kä Kenya. That what I don't know. But mostly ɛn video ni ŋuan ɛn Gambɛlɛ. Nyin culture ni wä ti kɔn ti ku kɛn la dɔny. Ɛ ɣöö bi ti cɛ tɔ̱tɔ̱ni bikɛ tuɔɔk nyit jɛ nɛ bɛ lat jɛ. Kɛ ɣöö mi go̱o̱r yɛn ci mi dee di mi nyɔk tuɔɔk ɛ. Kɛn nɛmɛ ciɛ ti ba pal wä. Two thing bi ruac. Cu poc kɛ ɣöö ruac. Cu poc kɛ ɣöö ruac bi ɛ dhil lat. Kɛ mi ti kɛ video dɛ ɛ ti kɛ picture. Bi nak dhil lat ɛ ɣöö ɛ ŋak. Ɛ ŋak ŋuŋu. Ɛ ŋak ɛmɛnɛ. Ɛ gat nuäärɛ kä ŋak kä nɛy ti̱ni̱ nɛ. Cu dual kɔ bi lat. Ko̱mi dual kɔ bi lat bɛ nyɔk tuɔɔk kä nyimuɔɔr run. Ko kɔn ti̱ti̱ kɔn ri̱c ɛmɛ ŋuɛ̈ni ti̱ti̱ ti ku la nyin ti ku la guɔ̱ɔ̱r kɔ ti̱ni. Luäŋ kɛn i̱ duec kɛnɛ lia̱a̱. Ko̱mi run mɔ a raan duec a wa kɛp i̱ wac mi ka̱n i̱ kɛp. Kä ba yiɛn. Two thing mi ca jek ba duec kiɛ ba näk kiɛ one thing mi ca kɛp ji̱ kum ba dhil yiɛn. Ba dhil nyuɔth ɣöö mi ci latdɛ mi jiɛk. But mi wä yɛn i̱ biɛt. Bɛ duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kä raan kä bi biɛt. Is no. Latdɛ lat ciötdɛ wä kɛɛr. Köö mɛ cɛ latdɔ ciɛ mi gɔaa. Köö nɛmɔ mi la raan näk thin a culture nuääri. Köö ti ku yɛn tɛŋ ŋuɛ̈ni ti ku kɛn kɛ pal köö guɔ̱ɔ̱r kɛ ti ɛ. Latdɛ jɛ yɛ wuni. Latdɛ jɛ yɛ nyiti guɔ̱ɔ̱r kɛ ti. Liŋ kɛn i̱ duec mi ba raan duec bɛ ŋɔŋ i̱ riɛm. Ca kul pal wä ba jiök bɛ tëk kɛn ɛ ɣöö ba näŋ ni jɛ. Kä te tɔ̱ ɛ ɣöö bɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä bɛ mi jiääk mi ce̱tkɛ nɔm. Cɛ tuɔɔk tämɛ like how many time kä yɛn nyɛ nuɔ̱ɔ̱ri. La ba ka̱n latdɛ kɛ na. Thilɛ mi jɔl i̱ poc. Kä ɣöö mɛ pɛlɛ jɛ mɔkɛ jɛ. Ŋäc yɛ ɣöö cɛ lacdu cɛ run. Cɛ tëkdu cɛ yar. Cɛ tëkdu yar. Kä mɛ pɛlɛ jɛ kɛ jɛ ɛ jɛn go̱o̱rä ba nyuɔ̱th ɛmɔ. Either way or hot way. Either way ca kɛpɛ ŋuɛ̈tni ti kɛpkɛ ɛ ti kɛpɛ ɛn gat ɛmɔ ba dhil lät kä jɛ. Ba duec an thilɛ ŋɔŋ i̱ riɛm kɛ mi ca kɛpɛ ji̱ kumɛ ba dhil yiɛn kɛ mi. Ko̱o̱k kɛn thil a cɛn ɛ no̱o̱ŋ kä community nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛn ni no̱o̱ŋ cɛn kä kɛn ba nhɔk ɛ buɔl bɛ rɔ̱n iti. Ti ciɛ kɛ tɔ̱tɔ̱ni. Ɛn wee kac run ɛ nɔmɔ cɛ kac ɛn jɛ. But bɛ lat yi nyɔk yɛn nyiti. La bɛ ka̱n latdɛ kiɛ la bɛ ka̱n. Jɛn ɛ bä lat yi wuni. Kɛ ɣöö guɛc jɛ ti kukɛn lat tini kɛn ti ri̱cni kɛn guɔ̱ɔ̱r kɔ ti. Cikɛ ko̱r buɔl bɛ rɔ̱n cu thɔl. Bikɛ rɔ bɛ luɔc nyiëëkiɛn. Ɛŋu kɛn nyiëë ja̱r in lɛ wä go̱o̱r ba kä lɛ wä expose kɛn mɛ bɛ kulɛ gɔaa kɛ. Kɛ ɣöö ri̱c ti nɛy ri̱c ti nyiŋ nyi tiani ti luɔ̱ŋ kɛn i̱ duec kɛn ɛ lia̱a̱. Thilɛ mi liŋ kɛn ɛ go̱lä. But yɛn nyit ruacɛ. Ruacɛ la mi ruacɛ mi ci riɛk tuɔɔk ji̱ la mi ɛna bɛ community bi ba lat. Ba dhil guic ɛ ɣöö ŋakɛ mɛ ja̱a̱ni. Either way mi ca go̱o̱r ba duec ba nak ki ŋu ba dhil kɛp ba naŋ kä thi̱ji̱n. Ti anywhere ti thi̱ji̱n thi̱n, anywhere kä wɛl ti thi̱ji̱n ti thi̱n. Anywhere ti thi̱ji̱n thi̱n. Tëëkɛ Gambɛlɛ ca kɛp ba yiɛn. Tëëkɛ Addis Ababa ca kɛp ba yiɛn. Tëëkɛ Juba bä ba liɛl a go̱o̱r ba kɛp ba yiɛn. Tëëkɛ ŋuŋ tëëkɛ Kenya the same thing ba kɛp ba yiɛn. Tëëkɛ Uganda ba kɛp ba yiɛn. Tëëkɛ wini tëëkɛ Europe ba yɛ kɛp ba yɛ dhil yiɛn. Tëëkɛ North America ba yɛ dhil kɛp ba yɛ dhil yiɛn. Tëëkɛ Australia the same thing. Cuɛ rɔ kun dak ɣöö ba yɛ lat ba ti kɛ ti jiɛk. Yɛ luacɛ. Kä mɛ pɛlɛ jɛ jɛ mɔ ŋa̱rä mɛ pɛlɛ jɛ kɛ jɛ mɔ. Go̱o̱n lia̱a̱ kɛn lac. Who give a fuck? Ɛŋ ni rat den mi ɛ jek ŋɔth ɛ liɛlɛ. Ca kan cɛl nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛn ɛ pɛl. Ca ben nyuuth culture kɛ wa̱a̱ mi thilɛ jɛ kɛ kɔn. Culture run mi ci bay lɛt ci kui̱c. La wa bɛl i̱ bɛ kui̱c ni wi̱c a jɛn ku kɛn la wäk ti ko̱n. Ɛn social media ca pay yikɛ. Kä ci culture an. Culture ru jɛn bi guɔ̱ɔ̱r. Ɣöö bi nyimuɔɔr mi ce̱tkɛ nɔmɔ bi ɛ wä bi ŋuan wä bi kɛ wä poth for no reason. Go̱o̱n ŋɔth liɛl kɛnɛ lia̱a̱. Go̱o̱n ba i̱ duec bi ŋɔk riɛm. Three thing. Either way ba i̱ näk. Either way mi ca i̱ pɛl ba i̱ duec la ɣöö ci jɛl. La ɣöö yɛ i̱ paralyze. Number three, either way ba ji̱ yiɛn ji̱ kumɛ. Ko I don't think ɛn raan dee wä nɔ mi ca jek ni la ti ciɛ tɔtɔni ko jɛ pay tuɔk. Jɛ tuɔk last month, I think it tuɔk another month. Ba nyit ba kä wɛ post la ɣöö. Ɛn cɛn bi lar ɣöö mi ta̱a̱n kɛ video gaar mɔ kiɛ ti kɛ video gaar mɔ ko ɛ post pɛlɛ. Lɛn ni jɛ na mi ciɛ go̱r bɛ wä social media. Lɛn ni ti gɔw ni di dit. Ba go̱r ba liɛl go̱r. Ko̱run mi wa wä nyuɔthɛ. Wa nyuɔthɛ bɛ wiee bɛ wiee bɛ wiee bɛ wiee kɛ bɛ wiee kɛ wiee mɔldan. Ci rat diɛn bi nyɔk kä kɛ. Rat diɛn ciɛ bi nyɔk. Lat jɛ jɛ yɛn nyiee maar. Cuɛ ya biɛt. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ jɛn. Ka̱r kä mi ci ŋuäni kuɔny mi ci ŋuäni kuɔny buɔl bɛ rɔn kɛ dɔŋ dee a ŋɔc. Ram mi ci jɛ ram la kuɔny kɛ. Cɛ kɔn tuɔɔk gaari ɣöö bi yɛn nyiee man kun bi yɛn kɛ wee bi yɛn kɛ wee thurɛ kiɛ bi yɛn kɛ wee lath kä social media. What is the point? Ɛŋu bi jek thi̱n ɔ? Ɛŋu bi jek thi̱n ɔ? Ɛ jɛn ɣöö go̱o̱ni lia̱a̱ kɛn go̱o̱ni duec kɛn ɣöö ba ji̱ yiɛn. Kɛ ɣöö ɛn in gat nuäär mi ci röm kɛ jɛ. I don't think dee ji̱ päl. Ji̱n gat ɛmɔ. But mɛ bä la̱r yɛ yɛn nyiti anything mi ci tuɔɔk kä raan. Mi ce̱tkɛ jɛ nɔmɔ. Cu pɛl cu wi̱cdɛ pɛl a wä ni ji̱n kä nɛy ti bi ruac kɛ kɛ a cäŋ ci wä social media lɛ ni nɛy ti gɔw. Ba ŋa̱c i̱ ɣöö ɛ ŋak. Köön picture ku mi ci kä poth. Picture mi ni ɛ poth ba kulɛ ŋa̱c ɛ nɛy diaal kɛ ɣöö okay tini ba location ba kulɛ ŋa̱c. Kä nyiŋ ti ɛ lac kärɔa ti thi̱n kä mɛ duŋ culture ka wayɛ mi a yi̱k mɛn Africa. Jɛn la lar kä culture ca kuc. Kä ti ti ci kɛn tuɔɔk ro̱l Nuɛɛri. Ci kɛn tuɔɔk kä bi wa culture mi kɔc gua̱a̱ bi thi̱n wa jɛ yi̱k. Te ni dɔ̱ ni kɛ culture in kä wɛl kä ŋot kuacä luɔth. Garɛ ba ya dap kɛ wi̱i̱ ɛn pal mi ca dee pal. Kä mi ci rɔ ku mi ci ku lo̱k ɛlɔ̱ŋ ɛŋu ci ku poth ni rɔɔdu mɔ la ji̱n. Mi wi̱i̱ poth ni nyal mi wi̱i̱ poth ni nyimɔɔr ji̱n puɔ̱nydu ɛŋu ci rɔ ku poth la ji̱n. Mi bɛ kulɛ gɔaa kɛ ji̱. Ɛn lac jɛ nɔmɔ kɛɛliw. Ɛn latdɛ jɛ yɛ yɛn nyi̱di. Ko nɛ mɛ mi wɛ kɛn ci ran bɔ ko the problem jɛ nɛ nɛ ti ŋuan they don't know who this person. Ɛ ji̱n biɛ ŋa̱c ko jɛ ram mi läth nyin ku. Biɛ ŋa̱c kä location ti yɛn thi̱n, location ti thi̱n kɛ ŋu ko runä. Mi wa wä duec ɛ bɛ ŋɔk ɛ kɛ riɛm ɛ kiɛ mi wa wä näk ɛ kiɛ mi wa wä yiɛn ɛ. Let's say mi wa duec kiɛ wa yiɛn. Ɛ bɛ dee thi̱n after ci ran rɛdiɛn cɛ bi nyɔk kɛ. Kä mi tɔt ɛ ric tɔt ɛmɛ. Leŋ ni waŋ mac kɛnɛ wi̱i̱ ɛmɔl. But latdɛ jɛ yɛn nyi̱di. Cu rɔɔd pɛl piny. Thilɛ mi cuali poc. Kä nɛ mɛ cɛ poc bɛl. Cɛ poc bɛl mi lɛt kɛn mi. But yeah, gaarɛ yɛn ŋuɛni. Mɛ bä lar yɛ wuni. Mɛ bä lar yɛ. Ɛn gat nuɔ̱ɔ̱ri mi duɔr cäp mi ce̱tkɛ jɛn ɛmɛ. Thilɛ wä ba ji̱ pɛlɔ. Ba liɛl ŋɔth. Pälɛ ɛ kɛ yɔ ɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri Bol Brown ɛ. Ɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri Bol Brown. Bɛ yuth an tiɛl cɛ dɔŋ ci nɛy kul dak wi̱i̱, ci nɛy kul thuɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Yɛn ŋuɛni nuɔ̱ɔ̱ri, yɛn gat nuɔ̱ɔ̱ri ti. Ti la pɛl mi nyadɛ pal. Mi wac ji̱ jek. Ɛn a ci wiee run. Ko I don't even think ni kɛn cie muɔɔri. I don't think dee kɛn wä yes. Mi lɛ di mɔ ɛ mi gɔaa. Ɛ jɛn liak kɛn da̱rɛ wä la te kä culture nuɔri. Yɛn culture nuɔri ya kui̱ wä yɛn culture nɛ kɔ kiɛn wä yɛn a dɔk. Ɛŋɛ ni kɛn buny ni ku tekɛ Ethiopia, ɛŋɛ ni kɛn Kenya ni, ɛŋɛ ni kɛn te cual ŋuŋu ni Uganda ni. La kɛn ka lɛl yɛ tɔtɔni. Cɛ rɔ mat culture mi kui̱ yɛn. Yɛn nyiŋ ti, yɛn ŋuɛni ti tini. Lo̱ŋ yɛn ɣöö ba ga̱ri. Mi a yik mɛlɛ kɛn a pɛli. Ɣöö bi ran picture ran bi kɛ wä post kä mi cuali social media. For what, man? Ɛŋu yɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ mɔ? What is the point bi jɛ thi̱n? Ɛ jɛ lia̱a̱, mi cɛ lia̱a̱ Bol Brown, kɛn ɛ kɔaŋ cuɔr a lɛk, kɛn yɔ̱ɔ̱ŋ yɛ tɔni. Kɛ ɣöö cia ko̱r ku thɔl. Ci ko̱r run ben a ɣöö bi yɛn bi rɛl a ɣöö thɛr nyin manikun. Ci tɔ̱ cɛ jɛ yɔ bi ran ɛ post for no reason. What is the point of it? But bia lajɔ. Nɛ mɛ ciɛ jiök gaari. Latdɛ jɛ yɛ, yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. This is not a joke. Kɛ kɛn ni la go̱o̱r ɣöö is why mi ca go̱o̱r ba näk. Ba dhil yɛn. Kɔn ni wi̱i̱dɛ te ni thi̱n thi̱n. Ɛ wi̱i̱ ɛmɛ ci ŋuɛn wi̱i̱ ɛmɔl. Mi ca i̱ cak jäk ɛ jɛ mi cɛ ca i̱ cak kɛp ɛ yɛ. Ɛn sexual assault ko bi ran wä bay la ku ran bay lɛ la ti jiɛk ti ci dɛ. Ɛ wi̱i̱ ɛmɛ jiɛk. But nɛ kɔn gaat kɔn nyi tiani ti. Bikɛ luäŋ ni wä bi ran wi̱i̱ kɛnɛ lia̱a̱ kɛ thi̱ji̱n mi ran wä pal. But yɛn nyiri cua yɛ bit mi ca ran lat ɛ jiɛk ben nhial kɛ jɛ. Ko̱o̱run ci ran ɛ din mi nyɔkɛ. Ran thilɛ poc kɛ ŋu poc mɔ. Kä ca ji̱ lat ɛ jiɛk already. Lɛn ni ɛ ni di dit kiɛ lɛn ni ɛ ŋuɛni ba go̱o̱r. Kua ŋam ni jɛ, kua duec ni jɛ, kua näŋ ni jɛ, kiɛ kua cuɔl ni jɛ kä thi̱ji̱n. Ɛ cɔc nɛn ti cɛ jek. Cua yɛ ŋɔak cua yɛ kɛ päl wä. But ɛ mi jiääk ɛ mi ci tuɔɔk, ɛ mi jiääk, ɛ mi jiääk, ɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ mi gɔaa. But mi bä la̱r yɛ. Yɛn ŋuɛni. Ɛn ɛm ci mi ciɛn ɛmɛ yɛ palä. Cu guic kɛ ɣöö i̱ bi cieŋ ɛ gɔaa. Cu guic kɛ ɣöö bi cieŋ ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö ɛ nyamɔ tëëkɛ däman. Ɛ nyamɔ tëëkɛ däman. Kä ji̱n puɔ̱nyni ji̱n gat ɛmɛ. Tëëkɛ nyimuɔɔr mi ciɛ kä jɛn nyamɔ. Kuël aŋu mi dɔ̱diɛn wi̱i̱ lat ɛ jiääk ma. Thilɛ man pɛl. Ba yɛ mat kä cuali nɛ Bol Brown. Kɛ yɛn nɛ Bol Brown kɛnɛ kɔŋ cuɔr alɛ. Gat kui̱c ŋɔak lɔŋ gat. Culture mi kui̱c gua̱a̱ bee thi̱n bi wä yiëk. Kä na tin wun a kä South Sudan 24 hour. Tekɛ freedom mi go̱o̱rkɛ. Wä yɛn pal ti ca rɛ pal. Na tin wur na kä South Sudan. Yɛn tin wä yɛn pal mi a dee pal. Ɛ wecɛ ni ni kul cop ɛ kɔn. But ɛmɛ ci jɛ pal bɛ ja jek ɛmɛ. Mi ci pal mi yɛn ɔ bi jek. Bi jek. Kɛ cu lac ran cu yar for no reason. Mi jiɛk lɔŋ. Ɛn mi lar yɛ. Yɛn nyidi. Cuayɛ kɛ päl wä kɛn ti̱ti̱. Ca bia la bia ka latdɛ. Ɛ ŋak, ɛ ŋak, ɛ ŋak. Bi ci ran lar. Ba wä ji̱ kɛ wem ji̱ jɛ. Ca jɛ ŋuɛni. Ba lat kɛ mi lɛt kɛ jɛ. Kua päl lɔ ya nɛ. But I don't think bɛ jal. Diɛ bɛ jal a mual kɛ. Kä mi wä kɛn ca jal a mual kɛ. Kä bɛ jal kɛ mual kɛ thi̱ji̱n. Kɛ ɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëë thi̱ji̱n. Kɛ mi jiɛk, kɛ mi jiɛk kɛ jɛn ɔ. Mi jiɛk lɔŋ. But yɛn ti̱ti̱, yɛn ŋuɛ̈tni ti̱ti̱. Mi̱th in jɛn ti̱ti̱ni. Kɛ mi̱th cam patdɛ ni. Ci yɛn wä yɛn cieŋ bia ŋuɛ̈tni wä luäk kɛ ko̱r. Ŋɔ̱ŋ yɛn a kɛ ka̱ny. Ina ŋɔ̱ŋ ka̱ny ni kɛ thil na wec. But nyiri, cuay rɔ pɛl jɔɔr. A wi̱i̱ ni kɛn. But mɛ bä lar. Mɛ bä lar yɛn Nuääri. Ɛn gat Nuääri mi ci duɔɔr cäp bi cät kɛ jɛn ɛmɔ. Wuni. Do whatever min di lɛl. Ko̱o̱run. Cɛ ruɔ̱nyɛ. Cɛ rɔ din cɛ ruɔ̱nyɛ wä cäpä kɛ. Ko generation ɛmɛ tämɛ. Liŋɛ ni wi̱i̱ muɔl kɛnɛ dɔ̱mac. La liŋɛ ni bec bec. Ko dɔ̱mac jɛn tëk kɛnɛ lia̱a̱k kɛn da̱rä. Ko mun mi cɛ wi̱i̱. Ca riɛk mi di̱i̱t mi ci mul a pɛk kɛ wi̱i̱ ba. Ni iti go̱r kɛn hard way mi la ka waya la. Ci easy way. Raan a jek. Ɛ ci raan a jek. Ɛ ji̱n bi pɛl wi̱i̱ jɛ pɛl ti kɛ riɛk ma di jɛ kɛl kɛ jɛ nɔ. Kɔ ca mi jiɛk ga̱r bi naar wä bay. Ni nyam tɔɔrɛ kula do̱ny ni ɛn a culture. Mi la do̱ny all time la ɛŋu mi ga̱r. Ga̱r di ɛn community ca yɛr a Bol Brown. Ko ti di a lek jɛn Bol Brown tuɔk mi. Jɛn tuɔk mi. Tuɔk jɛn Bol Brown. Community ca yɛr a Bol Brown for good. But ɛn gat Nuääri mi ci mi jiɛk cäk mi cɛt kɛ jɛn ba lɛt kä ji̱. Ba lɛt kä ji̱. Wä giɛk pak ba lɛt kä ji̱. Ba lɛt kä ji̱ gat Nuääri mi ci jɛk. But yɛn nyit ruacɛ. Ca raan lat jiɛk. Ber nial bi lat. Wä giɛk pak bi dhil lat. Thil mi jɔl puc. Mi ŋi̱c jiɛ thok, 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 picɛ ca lɛt kä ji̱. Ber kɛ. Bi lat na ba go̱r kɛ wee. Mi wee kɛn kan jek ba jek ji̱ kum. Kum wa yɛn run bɛ te thi̱n bɛ ŋäc kɛ ɣöö what the fuck. Kiɛ ni jɛn gua̱a̱th te thi̱n bä ba bit am ni jek kä thi̱n. Kiɛ mi ca jek ba duec bɛ riɛm bɛ ŋɔŋ riɛm. Pal wi̱i̱ ɛmɔl ɛmɛ. Mi ca päl ban mi ca cak ɣöö ca bi näk ba moc kɛ mi cɛ bä pa̱r wec mɛ mi bɛ li̱w. Kɛ ɣöö run ci gat dɔ̱diɛn cɛ bi nyɔk kɛ ɣöö kɛn guɔ̱ɔ̱r kɛ ti ni tian ti tin kɛn tha̱a̱ŋ gan kɔ. Ka̱ri kɛ na pal lɔŋ ga̱r. But cɛn kɛ bi blame ni ti jɛn Bol Brown. Mi ra rɛk thok Nuäär mi jɛn na ju nyuɔth culture mi tëë kɛn cɛ culture yɛn jɛn itek kɛ ciɛny kɛ ben cɛ ben kä United States of America. Kɛ mi nan ti thɔŋ mi thil mi jɔl ciɛny mi latdɛ. Jɛn yɛr community mɔ. But yɛn gaat Nuääri ɛn mi ci raan duɔm mi jiäk lat kɛ nyimuɔɔr mi la nyɛ Nuääri ba jɛ luŋ ɔp. Wä giɛ pak ka̱ny ni mɛn. Liŋ kɛn mi thil culture mi thilɛ mi ci thilɛ kɛn mi cual South Sudan jɛ nɔni ŋuc ran mi thin because lat jiɛk. Yɔrɔ jɛ kɛp a ga̱rɛ. Lac mi di̱i̱t mi go̱o̱r kɛnɛ. Yɔ pal ɛ gɛ ɛ thok Nuääri Bol Brown. Ɛ thok Nuääri Bol Brown yɔ kä kɔn Nuääri. Wut ɛmɛ. Ja̱ŋ Buɔɔr ɛmɛ. Kɛ yɔal Ja̱ŋ Buɔɔr kɛ maŋu something. Ɛ thok Nuääri dɛ ɛmɛ kua youth. Kɛ kɛn ti diaal yar ti yar community ni bɔk kɛn ni kä jɛ. Bɔk kɛn ni kä jɛ. Kɛ jɛn ba culture Nuääri ba pɛl. Ba bɛ liŋ ni culture kɛ wa̱i̱ni. Ɛmɔ ɛn duaŋ di̱i̱t mɛ. 63 years old tekɛ United States. Mi la ra cɔl i̱ 40 kiɛ 50. Kɛ kɛn i̱ yar culture. But yɛn dhɔm. Yɛn ti̱ti̱ te lät ti jiääk tini. Wa raan jäkä. Raan wek a wi̱i̱ mɔl. Kä mɛ lät yɛn. Ci mi gɔaa community. Ci mi gɔaa. Ɛŋu bi raan an wä jakä wä wee raan. Kukɛ la nyir. Kiɛ kuɛ la ŋu. What the fuck is this? Yɛ tuɔɔk la, how many times la tuɔɔk? Kä yɛn nyiri cuay bit. Mëë cak tuɔɔkä ran ɛ tuɔɔkä ran. Ben nhial kä jɛ cäŋ ci wä social media lɛ ni na. Ni den thiee kɛ ji̱. It doesn't matter ɛn i̱ gat Nuäärä bi latdɛ. Ba wä nyuɔthɛ ca jek ba wä nyuɔthɛ kɛ wee ŋo̱o̱rɛ. Köön nyamɛ lätdɛ mɔ nyamɛ lätdɛ jiɛkɔ. Tëëkɛ nyiman. Ɛ jɛn the same. Köön mi lätdɛ nyɛ Nuääri jiɛk. Ŋot lätdɛ ni nyimɔɔr jiɛk. Ni jɛn bä ci cak gɔaa ni jɛn. It's not good at all. Ki na bɛ ŋɔŋ kɛ turuk mi ca yɛr a kun puɔ̱ny ni wal. Thɔl kɛn ko̱r gua̱a̱mɛ. Ŋiɛc kɛn cam pa̱t ni kä Kenya 24 hour kɛn mi cual injɛrɛ kɛ Addis Ababa everywhere. Ruan ni kɛn kɛ kac. Culture Nuäärä mɛ jɛn bor mɛ yɛrɛ mɔ. Ɛ jɛn yɛrɛ mɔ. Kɛ min a la wee culture Nuäärä ba change. Ba change. Kual wä change for what? Wa change ko bor yɛ wä United States of America. Ko jɛn ko gaat ko ca wä bi guɔ̱ɔ̱rɛ min tekɛ ram mi di̱i̱t. Ram mi guuri jɛn bi ten jiɛk la dee kɛn la tɔni. Mi dan la wee culture Nuäärä ban wee kɛ kal ban tekɛ culture. Bɛ na wä change. Ci jɛn yɛr community mɔ. But nyiŋ ti luäŋɛ ni duec. Duec kɛnɛ lia̱a̱ kɛ thi̱ji̱n. Mi yɛn nyimɔɔr la̱t jiäk mi nyim nyam mi la̱t jiäk la̱t ni nyimɔɔr jiäk. Kä the same thing. Ɛ nyamɛ ɛmɛ tekɛ jɛ ɛ jɛn tekɛ nyimɔɔr. Who give a fuck, man? Gari ni di go̱o̱r wä dee. Kɔn ni di ci kɛn ko̱r a luäŋ. Thilɛ mi lɛn kɛn luäŋ kɛ lɛn guɔmɛ mi bi kɛn luäŋ kɛ tëël. Ci kɛn ko̱r luäŋ ba kul lɛl di. Luäŋ kɛn i̱ duec kɛn i̱ lia̱a̱ kɛ jiɛl kɛn da̱ŋ jɔk ti. But lat i̱ ji̱ nyiti ɛ raan cia ruan raan. Oh my, nɛmɛ. Who give a fuck latdɛ. Bi latdɛ gat ŋuŋu. Ba kar kɛ wä ŋa̱c kɔn Nuäärä ŋäc kɔn rɔ kɔn diaal. Ba go̱r ɛn gat Nuäärä ba nyuɔth jɛ. But mo yɛn wi̱i̱ a bit ba tuɔɔk every fucking day, every fucking month, every fucking year ba tuɔɔk. But mo yɛn a ben a ben an lat. Ɛ ŋak nɛ mɛ lɛl. Run ci rat diɛn mi nyɔɔkɛ. Believe me or not. Ci rat bi nyɔɔkɛ ko ti ti kɛ luɔ̱ŋ mi̱eth. Thilɛ ko̱r mi luäŋ kɛn. Thilɛ ko̱r mi luäŋ kɛn. Ɛ mi̱eth kɛ kac kɛ ruɛk kɛ jälɛ kɛn. Ga̱r nɛy ti. Ga̱r do̱r ti nɛy ga̱r. Mi̱eth nɛy kam raar kɛ kac. Ni ɣöö bi nyimuɔɔr. Kɛ ɣöö nyamɔ nyimuɔɔr. Kɛ ɣöö ti kɛ nyimuɔɔr mi yɛ jɛ. Kɛ ɣöö ti nyimuɔɔr. Ɛ jɛn nyim ɣöö bi duɔɔr paal wi̱i̱ tëkɛ. Kɛ ɣöö yɛ cɛ tuɔɔk la ka mini tam te la tuɔɔk. But yɛn nyiri. Ruacɛ. Ɛ jɛn wee ba kuɔl ŋuɔth li̱elkiɛn. Kɛ ɣöö tëë ni di kui̱c na ciɛ mɛ te kɔnɛ kui̱c nɛy kɛ ɣöö ŋa la nɛy liŋ social media mɛ yɛ mar ba wee ci nɛmɛ tuɔɔk. Kɛ yɔk ku wä yɔr raan kɛ na cärɛ mi wi̱i̱ muɛn ŋi̱c ɛ wuɔth. You know? Yɛn ruacɛ ciɛ yɛn kɛ Nuääri ti ciɛ yɛ. Ɛ ŋäni jɛn cɛ ŋäni jɛn pakin Jubɛ nɛmɔ bä latdɛ. Ɛ ŋäni ca bä lɔ lat. Ɛ cäŋ ca bä lɔ rialikä ɛ ŋäni jɛn Jubɛ nɛmɔ latdɛ. Dee kua ben wi̱i̱ te di Nuäär thi̱n. Ko̱o̱ŋ Ethiopia Nuäär kɛɛliw. Kenya Nuäär kɛɛliw. Uganda Nuäär kɛɛliw. Kɛn gua̱th diɔ̱k te ŋa̱cä. But mi ɛ Jubɛ latdɛ. Ɛ cäŋ ca ko̱r bi lɔ tɛɛ cäŋ ca i̱ bi lɔ luäk latdɛ. Lɛn ni nɛy tin tieek ji̱ kiɛ latdɛ kä social media mi tieek Jubɛ ko̱o̱ŋ nɛy te kɔn. Ga̱r ka ga̱r Nuäär ti̱ti̱. Ɛ kɛn ɛ wec la bi baŋ. Thol kɛn rɔɔdiɛn, thol kɛn rɔɔdiɛn, thol kɛn rɔɔdiɛn somewhere. Wi̱c la ca bikɛ ko̱r. But te pɛl in tini ɔ ba yɛ ŋap in. Ba yɛ ŋap kä bia wi̱i̱ bi leny ni muul kɛ wi̱i̱. Ɛ jɛn lia̱a̱ kɛn tëk in da̱rɔ wa raan jek. Mi a i̱ pɛl kɛ jɛn lia̱a̱ kɛn tëk ba ji̱ jak ɣöö ci bi nyɔk jal ba ji̱ nyɔk yor thi̱ji̱n. Kɛ ɛn wec tëk kɛ thi̱ji̱n. Thi̱ji̱n Africa dan yɛn kuɔth nhɔk kɛ ɣöö dee kɛ dee raan cu yɛn thi̱n dee bɛc dee jek. Kɛ thilɛ ciɛ mɔɔr ti bi support. Kɛ ŋa̱n mi ji̱ wä support ni. Kä ŋa̱ mi bi wä support kɛ ciɛ mɔɔri kɛ mi ce̱tkɛ nɛmɔ kɛ näkɛ ni wec. Garɛ garɛ kui̱ ŋuak lɔ̱ŋ garɛ. Ɛn ɛ jɛn bakä jɛ nyiti bɛ nyɔk lo̱c yɛ. Ɛn mi ci tuɔɔk from now. Lɛ ni raan lɛ ni na kiɛ mi guic yɛ luäŋ rɔ la ni yɛ kä social media thilɛ mi po̱c kɛ ji̱ kä cu wiɛ. Kä jɛn bi problem ba kul thɔl. Ba problem mɔ ba kul thɔl run cɛ mi nyɔk tuɔɔk. Kä nyɛmɛ la nyɛ Nuääri nyɔk kä gat mi la gat Nuääri. Kɔn ni nam pɛl namɛ. Ɛŋ nak jɛ. I don't think dee chairman wee nɔ. Kɔ yɛ pal mi näk, mi dee näk ni Nuäärä kärɔɔdiɛn. Ka yɛ gat in nhɔk ni mi̱eth, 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 mi̱eth. Mi̱eth cam pal rɛy rɛy nyi̱i̱th. Kac kɛ kac ni ɣɔɔ kɔn kä thilɛ kɔn wec. Kun puɔc pay ɛ wi̱i̱ ɛn guamɛ. Tëë latdɛ. Duŋ mi la yɛn ɛ li̱ŋ. Ci wä cop gua̱a̱ ti thi̱n, ti kä Kenya ji̱n truk, okay. Ti kä Uganda ji̱n truk, okay. Kɛ mi ti kä Ethiopia guiy ji̱n truk, okay. Kä way mi wä yɛn ti lan ti ciet. Ti ciek kɛ nyin guɔl bɛ rɔni. But yɛn gat Nuääri, ɛn gat Nuääri mi ci mi nɔmɔ pal. Cuɛ päl wɔ, mi ciɛ ca ŋa̱c. Ŋɔth yɛlɛ. Bi tekɛ ɣöö diaal. Kɛ ɣöö run ci rat in mi nyɔɔkɛ. Kɛn ɣä pɛlɛ mi dee. Ŋuɛni mul dee dueny yak, ikɔ yak la cuɔw. Duacɛ kä wëë ti kɔ̱kiɛni. Na ŋɔŋ lɔŋ ŋa kɛn nyiŋ tini. Thil mi luäk kɛn na. Ci community yar, ikɛn yar, ya yar, ya culture, ya dup, ca dup, ca riup, ca nɛy ti. Culture ikɛn yar lɔŋ. But bia wi̱i̱. Bia wi̱i̱ ni, cɛn kɛ wi̱i̱ buɔt bɛ rɔn ti. Bia wi̱i̱ yɛn ti̱ti̱, ti la pɛli mi jiɛk. But mi bä lat yɛ yɛn ŋuɛni, yɛn gat Nuääri. Ɛn gat Nuääri mi ci mi jiɛk pal, kä ti kɛɛl kɛ ji̱. Duɔpä rɔɔdun. Nyun ni jɛ, kä mi thɔl ko̱r, bi cuɔr arɛdiɛn. Nyuɔth ɛ jɛ jɛ. Ko̱r mi jiɛk. Ɛ mi jiɛk mi la nak kɛ mul. Ɛ ŋuɛni mul, mi la jiɛk mi la, min deŋ. Cɛn. Gaari ci ɣöö. I̱ tekɛ rɛk mi ca yi̱k. Kä thilɛ kɔn rɛk. Yɛn ni kɛn kɛ wa̱i̱ ni ti. Culture in päl kɛnɛ. Ci jɛn kuäk kɛn tekɛ pam rɛt kɔn. Tin kul tekɛ ɣɔk, tin tekɛ bɛl, tin kul naal ku kualɛ cam, te kualɛ cam, nɛy tekɛ city. Ciɛ jɛn Africa bä, ŋäc yɛn ɛ ɣöö buny te la kɛn pi̱th. Dɔɔrä ni te kɔn, tin tekɛ duel, jɛn the same thing. But yɛn ti̱ti̱, cia rɔ bar. Kɛ ɣöö ca yɛ ŋi̱i̱c kɛ da̱rä Bol Brown. Ca yɛ ŋi̱i̱c kɛ ɣöö bi yɛn nyɛr kap piny, ɛ jɛn Bol Brown. Kɛ ɣöö jɛn Bol Brown, jɛn nɛmɛ, wut ɛ duaŋ mɛ. La ra cɔl ɛ 40 kɛ bɛ wä pipi kɛ 62 years old. Kɛn ni yɛ community. But mɛ bä lat yɛ, ɛn ni gat Nuäär mi duɔl lat kä ti kɛl kɛ jɛ. Ɛ cɛ mɛ cɛ kɛn mɛ yɛ pal. Wurɛ. Mi duali. Ciöl ram, ciöl ram, ciöl ram, ciöl ram mi bi ji̱ bi nyuɔth min. Ko̱o̱run cɛ bi nyɔk. Ko̱o̱r nyamɔ. Tëëkɛ däman. Ko̱o̱run mi wä däman. Wi̱i̱ gat ɛmɔ jekɔ. Ɛ jɛn lia̱a̱ kɛnɛ tëk kɛ nda̱a̱r ɔ. Gua̱a̱n ɛ ɣöö ji̱kɛ ji̱n biɛ kul duac jiɛɛr biɛ duac biɛ mi kiɛ mi cɛ ji̱ dhal ɛ ko̱r kam ni kɛ jiɛɛr ba ji̱ luäk bä. Ɛn ɛ ɣöö kiɛni kɛ mi wä ji̱ däman bɛ kul pek di kiɛ ŋutdɛ bɛ kul pek di. Ni la guin tuɔk tuukɛ na cɛn kɛnɛ na kɛ mi di̱i̱t in. Tuukɛ na cɛn kɛnɛ na kɛ ti di̱t kɛn mi di̱i̱t in mi ko̱r di̱i̱t guin na 24 hour. Ɛmɛ ŋuan kɛ yɛ kä Kenya kɛnɛ Uganda kɛ mɛ cual Ethiopia ci ɣöö dual yɛn. Ina bɛ nyuɔth ka̱ny ni tekɛ culture mi ku yɛn lɛt bia wi̱i̱. But nyiri mɛ bä lat yɛ. From now ɛn mi thim yi tuɔk raan cu dual lanɛ jɛ. Ba liel kɛn kulɛ ŋɔth one by one. Kɛ ɣöö run ci kɛn bi nyɔk. I̱ yɔ palä kɛ yɛn Nuääri ɛ thok Nuääri Bol Brown. Ɛn i̱ jɛn ɛ bakä jɛ. Cɛn la jɛn kɔn kɛ wal but cɛ mɛ la ni nyinkiɛn kɛn kɛ kɛn ji̱ IO tɛ wal. Ɛ kɛn ɛ ba kɔ moc kɛ million dollar money. Kɛ ɣöö Bol jɛ lɛ ni ɛ kɛn ɛ kɔn dɔ̱ŋ ba kɔ moc kɛ 20 million, 20 million rɔ luɔc la 20 problem. Kä kun puɔc kui̱c mɛ wiee. Oh my God. Kuoth Nuääri. Ɛŋu ci wec rap kui̱c ɔ? Ɛ dee kɔ mac mac ŋɔɔth. Mac ɛ mac gaa wut ɛmɛ. Hä? Duaŋ mi 85 years old. Kuɛl ben wi̱i̱ up to 40 years later cɛ ŋa̱c ci wec. Kɛ ɣöö yio̱w te cot kɛn kɛ kä jiɛmni halɛ ni kɛ ŋuɔ̱ni kɛ. Thilɛ mi cɔal i̱ mac ŋɔɔth. Thilɛ mi cɔal i̱ pi̱th. Pi̱th until ca jiɛn kɛ rɔ jiɛmdun ɛmɛ kɛ duaŋdun ɛmɛ kɛɛl. Dɔŋ ti ci na ŋɔŋ kä South Sudan da nyul kɛn thilɛ mi thilɛ kɛn mi te wi̱i̱diɛn. Ba cu ni jɛn lɛn Nuääri ɛ jɛn guɔth la gua̱a̱k ko̱o̱r. Bi nɛy di cu pɛl biɛl kɛn highway ni. Lat kɛn duel, lat kɛn duel gɔ̱rä. Bi Nuääri ti tin kulɛ tek kɛ kɛɛl kɛ ba kul nyɔk youth ko. Kari. Puɔlkun ci kɛ tɛt, tɛt, puɔlkun ci ŋuan tämɛ. Kɛ ɣöö ci wän yɛn yaŋ, wän yɛn dɔŋ. Cuɛ wi̱i̱ kä thilɛ pi̱th mi go̱nɛ kɔn White Army. Thilɛ pi̱th. Until ci Cia wä kɛl kɛ regime dun, cia wä kɛl kɛ thäl pädun. Bi kuäär mi ni wä ben bakɛ jɛ deal tha̱a̱ny kɛ jɛ. Whatever mɛ ben kä table kɛ jɛ. Mi ram go̱o̱r bɛ lɛn nuɔ̱ɔ̱ri bɛ biɛl bakɛ jɛ jiö jɛ nɛ cɔc mi lo̱ŋ nɛ yɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. So but yɛn ni ti thilɛ pi̱th kä cua yɛ wiee. Camɛ ni kɛ nyinkun kä ba yɛ tɛt piny kɛl kɛ Bol Brown. Pay naan yɛ dak nyɔk. Pay naan kun yɛ dak nyɔk kɛ yɛn ni go̱o̱r dho̱rkun kɛ kärɔɔdun ci yɛn dho̱r ci yɛn go̱o̱r lɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ma ran kulɔ pɛy go̱o̱r am mel. Bia wiee. Kun puɔc cu wiee. A tɛt ni piny kɛl kɛ ɣal niku kɛ yio̱o̱ku kɛ duellu kɛ thurbillu kɛ ŋutdu. A ɣɔn nyin kɛl kɛ. Thilɛ mi lɛ nɛy rɛ liŋ kɔn nɛmɛ ci nɛy liŋ kɔn generation thilɛ mi liŋ nɛy kä yɛ. Thilɛ pi̱th pi̱th cɛ da̱k ni wal cia kui̱c ɛn pi̱th. Yɛn a ŋɔ̱ŋ kɛ pi̱th kɛ dɔŋ yɛn kä wä yɛn ɛ lia̱a̱ ki yɛ yio̱o̱kun ku thuɔ̱k. A teni kɔn thi̱n a kɔn te thi̱n. Cia tok bakɛ jɛ finish. Cia tok bakɛ jɛ finish. You guys started, we finish it. And we don't give a shit, we don't give a damn. We don't give a fuck about all what you guys have. Tëkni. We struggle, we still put our head up. We struggle, ŋuɔ̱t wanɛ kɛ mi bum ni nɛ. Tɛn wi̱i̱ a cuŋä. Cuɛ wi̱i̱ kɛ kuakun di yaku thuk bia kuɔl ben wee tekɛ nuɛ lɛn mi ci cuuc. Cuuc ni ji̱n. Thilɛ nuɛ lɛn mi cuuc. Wi̱i̱ kɔ tekɛn thi̱n. Ɣɔɔ kɔ tekɛn thi̱n. Cuuc ni ji̱n. Thilɛ nuɛ ti pa̱a̱ri. Pa̱a̱ri ni yio̱o̱k kɔ ti ji̱ ku thuɔk kä guudan gua̱ndɔɔŋdun in wëëkɛ. Ɛn gat ti kɛ dɔ̱ŋ dee di̱t ni ni jɛ bä himself. Cɛ wi̱i̱ di youth, ɛ mac ni youth. Kɛn ɛ wut ɛ di̱t ala rɛ kac kok. Yɛn ni bia jek. Ba tɛk ni yɛ piny jɛ ni ŋa̱c. Bia kɛl kɛ ɣal ni kun. Bia kɛl kɛ thɛn kun. Bia kɛl kɛ bat make sure gaat kun. Banyɛ kɛ math mi gɔaa. Kɛ ɣöö bi lɔ cäŋ di. After 100 years later. Kɛ 80 years from now. Bikɛ lɔ cäŋ di. Kɛn gaat kun. Latdɛ jɛ kɛ gɔaa. Kɛ ɣöö thɛr kɛ ŋak ba kui̱c ɛ kä yɛ. Kä regime mɛ kä dam wi̱c kuäär lɔ nyɔk jek. Cɛ bɛ jɛn thäl pädun. Ba kuäär mi ni wee juɔc kä juɔc raar kɛn diaal. But gaat kun bikɛ thi̱n bikɛ lɛn ni one day. Latdɛ kɛ math mi gɔaa before kä ŋa̱n li̱w. Including you Paul Brown. Latdɛ cɔl i̱ 40 years old kiɛ 50 kä ji̱n 62 years old. Lɛn yɛ kɛ. Ji̱ dhɔaar kiɛ gaat kun. Ŋa̱c na ŋɔŋ ɛ kac. Thilɛ mi go̱o̱r nɛ kɛ yɛ. Cuc ni yɛn. Bia jek. Te na rɔ piny lia̱a̱ ɛ da̱ŋ nyɔk a li̱w ni kɔn. Ni ri a ŋɔŋ ya kec. A ɛn jɛn a bakä jɛ but ŋuɛni. Ɛn gat nuɔ̱ɔ̱r mi duɔ lat. Kä thiecɛ jɛ. Lɛni mɛn lätdi. Nyidi. Ɛn gat nuɔ̱ɔ̱r mi duɔ lat kä ji̱. Latdɛ. Bɛ kul te weny ba kul jek liɛlɛ. Ina ŋɔŋ ya kec ni di. Tual kɛn kɛ ko̱r wi̱diɛn thiaŋ ɛ gac. Kɛn ni la duac kɛ kɛn ni la nak. Ti pɛl yɛ tɔtɔni. Ni nyam kɔ a puth forward. Ca nyam rɛn nyam a puth forward. Ci kɛn mi di forward. Wi̱diɛn thiaŋ kɛ yio̱w Bol Brown go̱o̱r kɛn yio̱w yɛr kɛn nyɛr kä community kɛn puc. Ɛn gat nuɔ̱ɔ̱r mi nɛm lat wurɛ cuɛ pɛl kɛ. Cuɛ pɛl kɛ ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱r mi thiek kɛ jɛ mɔ. Ɛ na yuay na yuay kä ci na kä ci na pɔl kä ci na pɔl kä ci na pɔl. Buarɛ di̱i̱t kun a lɛ kä jɛ nɛn mi di̱i̱t mi di̱i̱t mi nak kä South Sudan mɛ kɛn li̱w. Kui̱ kɛ ŋuak lɔŋ nyiŋ tini. But Bol Brown mɛ jɛn yɛr community ni wal. Tekɛ change mi go̱rɛ ko te United States jɛn i̱ ŋu. But we give a fuck. Ba tɛt piny kɛl kɛ al ni kiɛn. Kun puɔc cu wiee kɛ kui̱ nuɛɛri a wiee ni nɛ kui̱ yio̱n ku dee thuk tɔni. Kun puɔc cu wiee kɛ kui̱ nuɛɛri cu wiee kɛ kui̱ lɛn nuɛɛri a wiee ni nɛ kui̱ yio̱n ku dee thuk tɔni. Kä al ni ku kɛ tɛt kɛ piny kɛl kɛ ji̱ kä make sure bɛny ni gat ku ma thiny mi gɔaa. One day bikɛ lɔ cieŋ di. Thilɛ gua̱a̱m wä ni thi̱n. Ɛ lɛn mi nan kɔn nuääri. Ɛ tɛt piny kɛ li̱w mi nan. Ɛ jɛn ba mi lar yɛ. Kä bia niɛn kɛ mal. Ɛn jɛn ba mi lat ko na mɔ mi lɛt ɔmɔ. Ŋuɛni lɛt kɛn dhɔl ti lɛt kɛn ti jiɛ. Bikɛ luäŋ ni wee a ran duec a ŋap ki ca yiɛn. Jɛn bikɛ luäŋ. Kɛ run cɛ bi tuɔk nyɛ dɔt yɛn. Ŋui̱ kɛ lo̱ nyɛr lɛl nyɛr ɣɔk kiɛn ŋu mi ti kɛ Kenya ŋui̱ lɛl nyɛ ŋu ba ba lɛ guɛ ji̱ ji̱ Kenya mi kɛ mi ti Ethiopia ŋui̱ lɛl nyɛ buny ɛnɔ ba lɛ guɛ ji̱ buny. Kɛ mi ti kɛ jɛni ŋui̱ lɛl nyɛ bär ba lɛ kɛn a ba ŋɔ̱ŋ kɛ kac. Luäŋ ɛn i̱ duec kɛn ɛ lia̱a̱. Kɛ ɣöö run mi wee jek däman, däman nyal. Bɛ kul pek di kɛn ɛ wec nuɔ̱ɔ̱r yi kuɔth ɛn gua̱a̱m. Ba wä mi go̱o̱n ɛ kun nath kɛ dee nath mi di̱i̱t mɛ mi tɔ̱ny ni ɛn kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱r mi. Cɛ ŋɔak kui̱c ɛlɔ̱ŋ. But cikɛ jɛn diaal. But yɛn ŋuɛ̈ni Nuäär, ɛn gat Nuäär mi duɔl lat kä ti kɛɛl kɛ jɛ mi ce̱tkɛ nɛmɔ wurɛ. Mi ci dual kɛ ko̱rɛ. Just make another way. Ba jek kɛ jɛ, ba, I don't know, min dɔ̱ŋ dee la. Kä ɛ mi jiɛk, ɛ mi jiɛk, min an ji̱ tet piny, nakä ni ji̱ bi li̱w. Kɛ mi ɛ tet piny di lɛ wi̱i̱. Kɛn a ben go̱o̱r kɛn kuänh nath kɛn ti thil luɔt kä dual kɛn gua̱a̱m kɛ ko̱r. Bia ben go̱o̱r kuänh Nuäärɛ kɛ rɔɔdiɛn, ɛ cia puɔ̱c. Mi ji̱n go̱o̱r ni mi problem. Ɛŋu ciɛ lɛl kɛ nyɛ Buny mɔ? Ɛŋu ciɛ lɛl kɛ nyɛ Uganda mɔ? Ɛŋu ciɛ lɛl kɛ nyɛ Kenya mɔ? Ɛŋu ciɛ lɛl kɛ nyɛ rɔ̱diɛn ɔ? Ba kulɛ guic ji̱ kɛn nɛy tɔ̱ni. Mi bɛ gɔaa kɛ ji̱. Yɛn ben go̱o̱r yɛn Nuäär ben kuɔth kɛ rɛy naath rik kɛ kɔ̱kiɛn rik kɛ di̱i̱t kɛn thuɔ̱k. Ci jɛn kulɛ wur kɛ yɛ mɔ gua̱nh diaal kɛ ɣöö thil na wec. Duŋ wɛn na wec. Dee yɛn wur bia wun gua̱nh diaal dee ci yɛn dee cu pek ni jɛn South Sudan. Yɛn pal ti ca dee pal. Min yɛ pal kɛ nyɛ nɛn ɣɔk yɛn mɛ bɛ gɔaa kɛ ji̱. Bat jɛn ɣöö mi yɛ pal nyɔk. Bat yɛn gat Nuäär, ɛn gat Nuäär mi jiäk pal. Wurɛ, do whatever mɛ guici. Kä mi jɛ idhal, cäŋ ɔ bi col ci kum ba yɛn. Bat yɛn nyiti, cuɛ a ben yɛn. La bɛ ka̱n latdɛ. Bi na kul tɛŋ ŋäcdiɛn. Kɛ ɣöö run na diɛl kɛ wee in go̱r kɛn. La bɛ ka̱n latdɛ. A ca ben ran cu puɔ̱c. Kɛ ɣöö cɛ lacdu cɛ yar. Ka̱cnikiɛn yakɛ i̱ naŋ ɔ. Kɛn nɛ Bol Brown. Kɛ yɛ Bol Brown kɛ ɣän wee cɛkɛ. Ɛŋu kɛn mɛ kuɛn kɛ nyam 35 years old kä United States. Ɛ ba kulɛ guɛcɛ mi bɛ gɔaa. Ka̱cni baŋ. Nɛmɛ thil man päl. Gat Nuäär mi jiäk lat. Lat jɛ kɛ jɛ yɛn gat Nuäär te kɛɛl kɛ jɛ. Cua yɛ lim yɛ däman, cua yɛ lim yɛ ŋutdɛ, cua yɛ lim. Mat ni liɛl la yɛn. Ko̱o̱run bɛ thil ɣöör ba ɣɔr yɛ. But yɛn nyiri cua yɛ biɛtdɛ la bɛ ka̱n latdɛ. Kɛ ɣöö bɛ kul te wee ba kul jekɛ. Tëë wi̱ni, tëë wi̱ni, tëë wi̱ni. Ɛn thɛk accept mi dɔ̱ŋ kuël te kɛɛl kɛ Jesus. Kiɛ dɔ̱ŋ te kɛɛl kɛ Ŋundɛŋ. Okay. Dɔ̱ŋ a jɛn ba la kɔn guic ɔ mɛ ba kul jek di. But mi te kɛɛl kɛ human, mi ciekɛ human, mi ciekɛ naam, mi te naam. Ba jek, mi wä yɛn ruac. Ɛ ran ci puɔ̱c. Kɛ ɣöö cɛ puɔ̱c bɛl ɛnɔmɔ. Lɛn ni jɛ naam. Ni dee thiek ji̱ ba nyuɔthɛ. Päl kɛ na ya kec. Nɛ Bol Brown. Gat kui̱ ŋuak. Ka dorɛ te nɛ gat. Guamɛ yɛ guur thin kuɛ luɔt. Kuɛ na i̱ ca na i̱ yɔ̱ŋ dar. Ɛ na i̱ yɔ̱ŋ kac. Ɛ na i̱ yɔ̱ŋ kɛ mi kuec. Kɛ kɛn dɔŋ diaal ti te South Sudan tini. Dɔŋ diaal ti 92 years old. Kä cɔl kɛ rɔ kɛ puɔtni kɛ piepni. Dɔŋ diaal di kɛn yɔ̱ŋ na dɔni. Yɛ yio̱w duɔl kɛ puɔk kɛn, yɛ yio̱w duɔl puɔk kɛn kɛ halni kɛ ŋuuni kɛ kɛn. Tɛt rɔ piny kɛl kɛ halnikun kun puɔc. Wiat piny kɛl kɛ halnikun kɛ ba̱ny gatkun ma thiec mi gɔaa. Ma thiec mi gɔaa mi ci kɛn bi lɔ mi bi kɛn kul lɔ nyɔk lɛ na one day. Kɛ kɛn two thing. Thil ram mi yɛ pa̱t wec. Mɛmɛ te ni yɛn i̱ gua̱ndɔɔŋdun thil pɛ duaŋ ciɛ yɛn bä wëë kɛɛl kɛ yɛ. Wëë kɛɛl kɛ yɛ. But bɛc di bi lɔ jek. Gaatkun tin tekɛ yɛ. Kɛ ɣöö gaatkun bä. Ɛ wec nuɔ̱ɔ̱ŋdan. Jɛn lan yɛ bi ramdun ku guic guic kɛ cieŋ dɔ̱ŋ. Ɛn ɛ jɛn ɛ bɔkɛ yɛn Nuääri. A jɛn cieŋ dɛ kɔn kɛ nɛy ti. But thɛmɛ kɛ lat kɛ kui̱ White Army. Anything wä kɛ lat kɛ kui̱ White Army bä ben. Nɛy ti thil nɛy man pɛlä. Until ji̱ go̱o̱ni nɛy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Until ji̱ go̱o̱ni nɛy wi̱i̱ dan diɛl ci nɛy thuɔ̱k ɛ jɛn. Bi dee kɛ cu thuɔ̱k ɣɔn kɛ. Gua̱n tɛɛr cuɛ päl. Ɛ ran ci wee ɣɔɔ ɛ pal jɛ kɛ i̱ ŋak i̱ ɛn. Capɛ jɛ. Ko̱o̱n Nuäär. Nuääri tin ŋi̱i̱c yɛn kɛ. Cu ran päl kɛ. Thilɛ mi lɛt kɛnɛ kä community dan. Go̱o̱r ran mi camɛ. Kɛnɛ ji̱ dhuaari. Kɛ ba kuɔl guic tëëkɛ nɛmɛ tëëkɛ nɛmɛ. Kɛ jɛn lɛt dee kuɔl lɛt kɛ ɣöö lɛt ni wä ji̱ kä. Kun puɔ̱ny bɛ ku ben wi̱i̱ after 40 years later. Wi̱i̱ tëëkɛ lɛn Nuääri mi ci. Lɛn Nuääri mi lar ɣöö tëëkɛ yio̱w ri dak kä South Sudan thil ni yio̱w. Tɛt kɛ piny kɛl hal ni kun kä dee dun wi̱c buɔth ɛmɛ. Yɛn a bɔɔl yɛn a ɣɔ̱k na kɛ hal ni ti thil kuan. Mi ni nyɔk a juuc yɛ. Ta̱a̱ŋdun ja ben. Gua̱ndɔɔŋdun dan bia tuɔm kä ɣöö i̱ dun cia South Sudan cia dɛk dɔŋ ti kui̱ ŋɔak ɛlɔ̱ŋ mɛ. Dɔŋ ti kui̱ ŋɔak ɛlɔ̱ŋ. Wi̱cdiɛn thia̱a̱ŋ kɛ tuäk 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 wä mɛ ya buɔth thi̱n wä mɛ. Ŋuɔ̱n a kɛ ka̱ny ni tëë wal. But at this time, liɛŋɛ ni wi̱i̱ muɔl kɛnɛ dɔmac. Ɛn ni jɛn bi Kuoth Nuɛri cuɔ̱ŋ yɛ kɛl. Ɛn ni thank you lɔc tɛk yɛn diaal. Jɛn math i̱ bam lat nyidi ɛn riɛŋ mi ci tuɔɔk kä raan. Mi ci tuɔɔk kä raan kä gat Nuɛri. Latdɛ. Bi lat.